Nche asa marieta ngoro kuchafet Mosoti president ya bodaboda Nyanza region. Lero iga igotwarenge ase amatanga arenga alibo basi Mosora ase omong'ina woyo mobwa abanyagitari KTRH anyarete koba okorara. Otwarenge no morembe koruchinsa chiamambia paka ekero abarai bachaka gukwana nario amatanga anyara koba agosareka. Matanga aya omong'ina ore okorokwa women rep ya Kisii Donya Toto igaansa gukwana na kuansa korama viongozi bia Gusii oyo mobo keransa korama omogabana abantu nigo bagechigwa na koigwa bobe baimuka bachaka kumwakereria ogi na koreta esegi asa matanga babwate chinungu babwate kero omonto are na kere gento lakini mbanyarete kobatanga na kobaura ebioma biria kereso egi yatokea nabo banyara kurwania abantu batarenge na muchandonde bakira abande na kimoroche twachirege ganyagitari twabaretera ororo banyara koba bakubwenigwa ikiagara omong'ina oyo Doris Donya igabangete ebibage ebinge mono biaruete bogirango biaruete bonjari biaruete bogetutu lakini aba basimba bwate mang'ana na abantu bari bachasa matangaria kontagete gosaba ebiongozi byaito gosaba mono buna omo senator ito Nyonka no mo women rep oito Donya Toto mutige biashara ebi mubwate byokogenda gusari amatanga itabo basi anya mutagete gusari amatanga ganyaya inabo getutu ganyaya inabo njari gose motebe mamo mino bakwe egereba matanga buna yo mwende gusari ororo timo gocha gusari amatanga ito arenge no morembe kurumambi morete tabanto kuruisiko ekyo mwerio igo chinga kichigocha tito kunyara gwancha amatanga nyara ko bagosaribwa ekerengo bari twareta nyagitari abande no banyara ko bagwakwa mono ekiagara babwereirwe abande babekirwe chi ward na abande magendete kubwenigwa tugwa kirenya gitari yito ya KTRH ya Gusii gose ya Bosongo mbuya mono ase amatibabu batoira yaramaya nande batosugurikire buya nande bwango mono. Yes, nje asa marieta nkor kumachoka. Nje naruboga tutu naenda no bwiri bwane naenda matanga. Twasoete mapema kuna abairi twabe birogo twikaransa lakini no ena bakara twale gotira korupara gotira intention njare ngo murambare barenge para bare n'abasigari batene no babwate chindati bona ntwa abairi nabo twasinywa amatanga yana kirende twitwakire na ky'abantu babwate chindati ga n'abasigari no batenene but unfortunately amatanga nabagenderera ekaro abana siasa bagoma bagabansa gukwana nari oyo mobo women rep ansa otusi omogabana otale ngororo ase omoyegoyo so abantu baigubobe nga nakyo koramo omogabana ito atale ngororo asa matanga esegi yachakirabo abantu abaminto abande mbaumia abande babwererwe no bari nyagitari mbagendete amatibabu egentekene nare gotebia abantu baminto abana siasa nkeringa omwaka oyo iga omogabana Simbarati nero ole kerogo nande nere president ye county ase miaka yetano nande goche yende goche tano nere governor igotiga na konya koreta gusaria matanga bado chikuranga lechire emiaka etano omogabana akogenda amanye ko batigera inu motiringe getie kibona mogosaba nchege ntonare gosaba abana siasa baito bagusii amatanga karomo ikiretiga tosika amatanga tosike na bali baenda bali bakwereire no moko ganya mabaya ba achere chino inuganya amabache chinse ino tochororo mwansi kominyokia abantara amatanga lakini asa amatanga buna ali apangire abana siasa yatokanga ino mo kwanza kurama abandi terikoro kigesambukiya inkeringa intwe egento twale gokamya buna gusinkeri twale batana ki umugabano itorororo okoro Simbarati asikwe ase miaka yetanaro nande gocha 10 nande ni ntutore serikali ejumba ke miaka 10 yarire ino tomanya ko batigere geti keno mokoreki mupange bona mutagete igege ntonare gosaba abantu baminto nkeringa tiga tutigane no morembe na matanga ekera abeire tiga ba motereru otokwenda kolimi bali bakwerere tari oko tokwenda kubarwania seki mbuya mana singa tiyeri ba